Di Plemex. Uy, aram mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. Good morning po, Luzon, Visayas, Mindanao. Ito po ang programang Aramon Yato dito sa Radyo DCGB. 729 kHz sa pitan ka mga radyo. Nadadangog na hiling sa DCGB News online Facebook page, DCGB YouTube channel, at sinadadangog man sa DCGB Live app. Kasi endong mga gadgets, mga cellphone. Ako po ang sa lingkod, Mardela Daing Iba. Iba na po kita hanggang alas 11 lang. Hindi po sa programa at pag alas 11, papasok po ang DNR sa kapalibutan taatamanon ta program. Every Thursday po yan para ma-update kita ka mga pinagigibong lakdang ka na ahensya para mapangataman ang kapalibutan. Kasabay na ang pagpapahirumdum sa tuya kan mga environmental rules na dapat po niya ito nasunodon. Tangani pong maging ariglado kitang gabos. Digdi po sa palibot sa pangataman sa Mother Earth. Technical side, kasabay po niya ito dyan, mga tugang, si Ronald Baldo. Yan man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. At tuya pong IT. Ako pa sa lingkod, Mardela Daing Ibak Sadit Sanak, pero tiyan. Sa newsroom, niya po dyan si Angel Mustaza, Jenny Matthew Baleran, saka si Mary Joy Jaresco. Sa Production Assistant Center, Shara May Liron. Mantang sa newsroom, o kaya sa luwas, ang Mega Force Patrol. Katuwang ta dyan siyempre sa kuya pong Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita sa 3rd District. Karen Alas sa Daraga Area, Siringman sa Kapitolyo Provincial. Partner Alar Mario sa City Hall, asin sa mga barangay sa sur na parte kan Legazpi. Joshua James Bino, Legazpi Port District asin Regional Center Site. Mantang si Pading Jomar Bien, Pon Santo Domingo hanggang Tiwi. Yan po siya dyan mga tugang Jomar Bien sa 1st District. Okay? And siyempre sa mga birthday celebrators, happy birthday po. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Belated happy birthday kay, Kuya Bob. Nagtama ba? Nag-birthday ka na, Kuya Bob? Good morning. Good morning ngayon, Mar. Maura na aga tabi. Kuriputon ang pagsirang kanal daw. Minapundo, minapundo. No? Igo po kaya na tulong weather system na nakakaapekto mga tugang sa tuya pong nasyon. Base po yan sa naging pahayag kang pag-asa, mga tugang, day kita bibayaan kan shear line. Nagwara na kuta, nagpalit so amihan, kundi uni nagbalik. No? And piglalauman na dakulpong lugar, ang talagang makakamati mga tugang ng pag-uran dahil po din sa shear line, easterlies, asin amihan, kunyan, yan po so magdadara ni mga uran sa Bicol region, Quezon, Oriental Mindoro, Marinduque. Yan. May mga pagdaluglugasin pagkikilat pa yan nakasabay hanggang sa Samar. Shear line po yan. Pagabot duman sa ibang parte, mga tugang sa Soc Sargent, Davao Region, asin sa may parte kan Tawi-Tawi, easterlies naman nakakapiktar sa inda duman.
Mantang sa ano yan, ining Cagayan Valley, asin Aurora, hanggang sa Metro Manila, yan mga tugang dahilan man sa ano yan, easterlies, tapos yung amihan pa. Yan. Dahil pong nailing na low pressure area na pwedeng maging bagyo, sabi kang Pag-asa, at least hanggang sa katapusan po kang bulan na ini. Ha? And that's good news. No? Pero, kay puwantang magpasiguro tabi, tanga ni pong ano yan, maging ariglado kita. Ha? Ipasensya na ko mo sa attire ko, taday na ako nakapalit. Pang field din Supposed to be, may mission kami ngayon ni Father Momoy para po sa programa mi sa Saturday. Kaya lang, they available talaga ang mga taga PCA. Kaya abort mission kami ni Padre. Kaya sabi ko, Padre, mabalik ako duman sa mga programa to. Hindi ko tako makaprogram mo niyan. Di ba? Ayan po ang every Thursday, naglulas kami ni Padre Momoy para po sa boses ng kapalibutan. Talagang naikot kami para magpag-engage sa mga sektores, mga tugang, farmers, mga ayun sa gobyerno, to trash out mga tugang problems and solutions para po sa tuyang kapalibutan, kasabay na po ang food security, no? As in, iba pang aspeto po sa buhay-buhay natin. Malawak yung yung scope ng programa ni Father Momoy na boses kang kapalibutan, pagdangog kan agrangay mga tugang kang kapalibutan. Okay, anyway, padagos magiraray po kita sa tuya pong programa. Hello kay Sir Francis Nabualoy, sa mga pong presidente kan kabalikat Civicom 430 sa Rombangi Base Chapter sa Santo Domingo. Asin sa Gabos na 41s on 10812. Good morning po sa inyo. Sa Gabos po na 41s and Gabos na chapter kan kabalikat Civicom Team 1001 sa Albay. Ayan, good morning po sa inyo. Okay, di duman sa mga kababayan matindi ning mga findings niya na di. Di mo na riparo, Nald, at saka Jerome. Sige ang kunyan-kunyan. Sige ngunyan dakulkan sa mga, di na bagang ipon. Yung sabi ng Tagalog, ang tawag yan is bungal. Ayan, sa mga bungal. Alright. Mga tugang, duman sa mga kababayan happy birthday palan kay Maming na Barameda, ang sakuyang masugid na tagabagantabay niyan sa Bagakay. Uni si partner, may pagbati kay mama niya. Partner, Joe, good morning. Ay, sili. Ayan, good morning. Good morning, Papa Mar. Happy birthday kay mama mo, ha? Yeah, happy birthday kay Mama. Kunya na pala si Maming. 83 na? Yun na po baga. 83 na. Pag 85 niya, iguana siyang makukuha sa gobyerno. Kaya sabi ko, kintinya ko. Ano daw? Ayan, anong minsay mo kay mama mo? Sana maglawig pa ang buhay niya kasi fourth birthday sa Ayan. Pero bisa nang maugba. Pero bisa nang maugba. Oy, kumusta dyan, Joe, sa Bakakay? Kumusta dyan? Mauran-uran po baga manggitig din. Mauran-uran. Pero ano sobrang out? Nabawasan, ha? Dahil man po. Yung mang giraray. Walang pagbabago pala. Papa Mar, sige. Sige, ingat sana ka mo dyan, ha? Mabuhay ka mo dyan. Ayan. Mga tugang si partner Joel Barameda. Sa kuya pong, focal person kan Sadit Sana Pirotian Spanish Club. Bakakay chapter. Igigo na noon. Sadit Sana Pirotian Fans Club. Hello kay Lorna Plaza. Good morning, Sir Mar. And then si classmate, ha? Ninya Buban Tapit. Good morning. And siyempre kay Kuya Bob. Good morning. Sa Gabos po nag-antabay. Good morning po kay Kuya Alan Imperial. Diyan po sa First District Engineering Office. Good morning po sa inyong staff dyan. Sa Padagos mag-antabay sa Lamatong pong Maray. Yan. Okay, iyan na ang sabi mga tugang sa mga nakuatang mga datos, ang kabanga kan populasyon, mga tugang kan sa tong nasyon ka, most of them ngaya, kunyan, pobre, tios, no? Talagang
Diyan mo ngay mahiling na daing mga ngipon. Bungal. Kumbaga, sa edad pa sa nangayang 35, o kaya mga 28, mga tugang, naubos na ang ngipon. Yan yung yung siyempre, sa iba is dahil lang sa kawaran ng proper oral health, healthcare and hygiene, na minsan dahil na napapagtuunan ng pansin kaniba. Pagkatapos, mga tugang, ang sabi, ini, nariparo na paaki ngayon yung paaki. Maray sa nangaya kong gurang na tao kilang ngayon, given na ngayon na magkaurubusan. Diba? Pero ngaya kon, kung ngaya medyo ining mga aki pa, na nabubungal na, nagkaurubos na ang ngipon, garo ngaya may problema kita. So it's good, mga tugang na natatawa na po ng atensyon yan. At least duman po sa PhilHealth, o may may package sa para sa oral health, di ba? Ay di avail niyo yan. Tangani po na mapangatamanan ta, ayan po na mga ngipon tango niyan. Tabata minsan may mga areas na kang ako na-assign sa diet. Ano daw ito ta? Duman tama man ang chlorination. Kan tubig. Pero duman talaga mahiling mo. Kadaklan duman Anald, babae maglalaki, nakapustiso. Dumanaraot yung ipong ko. Dumanaraot yung ipong ko. Di ba? Pero kunyan, talagang it is a must na pangatamanan po nindo yan. Di, kung iguanang po ang iguanang package para po sa PhilHealth, i-avail natin yan at sayang din naman. Lalo na sa mga nagkukontribu baga sa mga empleyado, binabayaran natin yan, di gamitin natin. Okay? Para po tsaka para sa tao yan, mga pinag-aalukar dyan, kaya pangatamanan na po sa tuya pong mga sadiri. Huwag natin hayaan na mabungal ang mga kabataan. Di ba? Tangani pong maging ariglado kita. Okay? Papa Mar, no arin nga yatabi, an aumento sa pamasahe. Ay, pangyayari Relax Sabi ni Maria Teresa Villar de Padilla, good morning Sir Mar. Good morning man po tabi, Ma'am Terry. Okay, sabi digdi, mga tugang, bigada lang pa. Siyempre, natural dahil may ora-orada na tamiling yung nagagad so mga mga tsuper, talagang mati naman talaga. Dapat man siguro pagbigyan na ini. Mati naman talaga. Imagine ka na kaaging taon, huminabot na sa 13 pesos ang naidugang sa presyo kan diesel, 11 sa gasolina. Ungon yan, nadagdagan na naman. Diba? Baga garo na sa 6 pesos na naidugang naman. Di kung idugang mo ito naman sa 13 ka nakaging taon. Di plus 6 pesos. Di para na 19 pesos na. Nakaltas naman po sa kang mga driver. Lalo na sa mga nagbaboundaryhan, no? So, yan ang pigohuhurot, pigahagad na from 13 pesos ngaya, gibunta nga ang minimum na 15 pesos. Di ba? Di gurano na kan ang 6%, ang 20%. Tangon niyang baga, 10 pesos ang senior citizen, pag malunad ka, 10 pesos. Iyo yan, mga 11 pesos. And magiging pag tinugutan niya kan LTFRB. Sabi po kaya ni LTFRB Chairman Chupi Lugadis na aadalan kimaray dahil primero aram ninda ang hagyat na namamatian mga tugang na pinagahampang ang mga driver buda operator dahil padagos po ang pag-umento kan presyo kan produktong petrolyo, apera pa yan sa pag-umento kan mga barakalon. Pero, di man ngaya pwedeng basta sana. Dapat isipon taman ngaya so kapasidad, magiging kapasidad kan mga obrero. Lalo na kan mga nag-i-employ baga na naglalaog o aldaw. Kan riding public, kan commuting public. Dapat ngaya na timbang-timbangon tan, tadipisil man ngaya na basta sana kita mag-order tapos may naipit ngayang sarong sektor. Ayan, di ba? Halat-halaton nga yata, hiling-hilingon ta,
Primero nga ikukonsidera dyan, yung trend mga tugang kang presyo kan produktong petrolyo. And then secondly, is yung po na inflation rate. And then siyempre yung overall economic impact sa riding public. So yan, tulong aspeto na yan mga tugang ang pigaadalan ni Kimaray. Kaya relax lang kamo. Di ba? Relax lang kamo. Siguro, sabi nga ni Kayan, sa trend kan presyo kan produktong petrolyo, pataas po ini. Because of factors mga tugang na nakakaapekta na dahil kontrolado yan. Primero, yung pong gira. Maringon yan ta nagkaigwa ng kasunduan mga tugang so Hamas, Buda, Israel. But din niya ang pangmatinding laban mga tugang kang Ukraine, pagkatapos kan Russia, na nakaapekto pa yan mga tugang. Pagkatapos unin na ngunya, naglaog na si Trump. Tapos may mga sanctions mga tugang ang US Russia. Yan po ang medyo talagang nakapitang, nakabutong mga tugang petas. Plus, sobrang lipot mga tugang sa Amerika, asin sa ibang mga abantidong nasyones, sa Europa, nagtitripon mga tugang ki mga panggatong sa heater ninda. Kaya nagalangkaw sa demand. So, tiyan, magaloob demand and supply. Pag high ang demand, halangkaw presyo. Yan. Low ang supply dahil mga tugang dahil pa nagbabalik sa saindang normal na production ang Organization of Petroleum Exporting Countries plus, yan, di ba? Yung OPEC plus. Garo Abril pa bago sila magbalik duman matapos na bawasan ang produksyon. Tapos yung pong ano yan, balor kang piso, babana baga ano yan, Jerome na maabot na sa 60 pesos. Ano yan, sarong dolyar. Ay sa mga nasa abroad na day. Pero dahil man giraray niya. Dakula man yan ngaya ang diling siya ni Agum Duman ang sweldo. Pagabot nga digdi sa Pilipinas, mahal man ang barakalon, patas nga paratas. No? Paano mga tugang, 109 days to go bago po mga tugang mag-eleksyon. Malapit na ang eleksyon, mangako na naman sila ngayon. Ang kanilang mga proyekto, puro sugod balik sa uno. Kalsada at patubig sa baryo, hanggang ngayon ay di pa nabuo. Walang katapusan ang pangako, magpa-auto na naman din tayo. Alright, mga tugang, isip-isip 109 days bago po mag-eleksyon. Magano po kita, magsunod sa mga ipinagpapautob ng COMELEC para po wala tayong masyadong maging problema. Okay? Paano, mga kapatid, ako po i-scan na muna. Tigdi po sa tuya pong programa ngayon po na pagkaaga, ngani po na makapuon ng tama sa oras sa tuya pong mga kapartners, mga tugang, ang DNR para po sa inda pong programa ang kapalibutan ta at amanon ta. After the news break po yan. Sa inyo ka boss, thank you. I will be back mamaya 12 to 12:30 sa Bareta, alas 12. Bye-bye.